Kawéntenan iraris punika kasinahanang Ida jagi nglampah kadi asapunika. Déwék pacang namu sisip. Napi malih kuit kawiaktiannyané kawéntenan Idané. Irika raris padéwékané jagi pacang nemokin kasisipan. Nah, kapikundiang kéngkénang. Donin kadi asapunika raris kawiaktiannyané. Men kudiang, yan buka kéto lantas parinduk kadi asapunika. Sukaning parakama. Setotané raris I Déwék dadi parekan, parek linggih Idané mamekul nunas lungsuran serahé. Dan dua madé kapurian. Tur maning mangdané prasida Ida Sang Urbining Jagat pawikan. Irika raris. Kuit kawiaktiannyané mangdané sida napak ring sajeroning. Yan mangké ring Ida Ratu Cokorda. Maka punika suksmannyané prasida raris punika nangkil ring linggih Ida Ratu Cokorda kadi asapunika. Durung macokor ngandika. Wit mangkin raris kawiaktiannyané Ida Sang Ratu punika. Inggih punika Ida Cokorda, raris punika. Ndebanisa matur kami. Oh, pinaka panguluning désa nika. Ki Bendésa punika raris sampun ring kawéntenan. Singgih Ratu sesuhunan. Nah, daging atur dané Ki Bendésa rikalaning punika inggih Ratu. Pinaka sasuhunan titiang Ratu Cokorda pamangguh. Parekan tangkil mamekut. Inggihan titiang puniki pinaka parekan guru. Sayaga titiang raris nangkil iriki ring ajeng saha mamekut ring linggih. Titiang nunas papongonan. Kéwanten, sadéréngé raris titiang jagi pacang nglantur atur titiang nunas geng rena sinampura pisan. Sakadi papongonan raris titiang puniki. Tan kasidi ngarajak-karang kadangkan. Donin titiang puniki wantah kalintang jugul pisan, Ratu, matur sisi pisan. Duh nénten raris titiang kasidan ngrejek minakadi punika karang kadangkane, Ratu. Kalian batur lan sisyanya. Bilih-bilih kadi punika baos Ratu, yang ring sikian titiang, kawéntenan punika kibalian batur, matur iwah punika sikiannya. Sampun mari kini. Sadéréng raris titiang jagi pacang margiang yata ngrejek punika, kibalian batur yata sisiannyané sampun punika saulan, sampun saulan. Watuan nétan kajajakan. Maka miwah taler Ratu ningayang titiang Ratu. Para watuan Idané kaétong Déwa Ratu Agung. Jeg nénten prasida antuk titiang jagi pacang nasuban. Yuda ramé saling gulung. Majalaran punika raris yudané saring rejekin, saring gulungin punika nénten prasida antuk titiang. Sami telah kakuningan. Raris titiang nangkil, iring ajeng palungguh Ratu, sampun sami punika sampun telas, irika raris kuningan titiang Ratu. Semu kita cokorda mangsenggan. Risampun raris wénten parekané matur kadi asapunika, Déwa Ratu Agung. Matemu punika raris saha sedih kingking pisan punika Ida Cokorda. Rikalaning mapirenga yan atur parekané kadi asapunika. Suwé Ida tan ngandika. Mawastu raris maplengek ring ulu angen Idané. Nénten punika prasida antuk ngandika. Dapané Nah, punika raris kawéntenan Ki Bendésa rikalaning matur kadi asapunika. Sayuwakti kalintang jejeh pisan rikalaning punika dangu. Manah nyama tanah, tanah. Oh, sek, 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 ya sayuwakti ring sajeroning pikayun ya manah Ki Bendésa punika kadi matanah-tanah, oh, ya, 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 ya. Nuli sang nata gumun. Narika raris Ida Sang Nata minakadi Ida Cokorda mabaos ring Bendésa Semali. Bamban seken baos Ida. Kéwanten masemuan antuk alus ban-ban pisan minakadi pangraos Ida Cokorda. Lagu manti dipasiatan menang kalah. Bendésa, sawiréh adané madan kasiatan, pastika suba ada madan kalah, liat menang, yo, yén saget angin. Yén suba malah jagat. Yaning suba nyén suginih Ida Pamani, melani. Tan patut jagaring pati. Yaning dadi nyén men gelah lakar mablamé kapining ngarsa duka paman. Duh, pati jejeh ajerih kapining madan. Bakal manusané papat. Sawiréh né madan bekel ia i manusa, wah, nyén pawilangané né madan catur. Suka duka lara lampus. Sing jada lén pawilangané né madan catur bekel, mula tuah né madan suka, duka kelawan lara pati nento, to nyén patut ngetang. Yéning tusing panumayu. Ing, yaning pradéné tusing nyén madan panumayan. Pati urip Sang Hyang Titah kawiwenang. Né kinucap idup kelawan nimpatin pamané, mula tuah sangkan Ida Sang Hyang Parama Titah ané ngawenangan, kita nyentuh. Dapané satalep marangan. Inggih, riwau raris kadi asapunika, panulami yata pabaos Ida Sang Nata. Jeg saha telep pisan punika Ki Bendésa mirengang minakadi asapunika. Resep-resep pangring ati. Mawetu raris irika katelebang, karesepang punika ring sajeroning adnyana. Singgih datu sesuunan. Mawastu raris punika dané saha matur inggih, inggih, Ratu, Ratu. Pinaka pamurbaning jagat sada wénten ring Ratu. Ngalih titiang kari hidup. Wénten, yadiastun té wénten yén pabaos kadi asapunika. Gumantinnyané titiang marasa lek pisan punika kantun maur Ratu. Dados beculang janggaran. Nah, yan nirgama yang titiang raris padéwékan titiang puniki risasat kadi picundang janggaran.